Dans un monde où une seule erreur peut être fatale, là où chaque pas compte, naquit Zélo, le guépard qui apprit que le silence est une arme, la vitesse une nécessité, et la compassion un luxe rare dans une terre gouvernée par les crocs. Au cœur de la savane africaine, parmi les hautes herbes dorées qui cachent autant la mort que l'espoir, un petit guépard ouvrit les yeux. Sa mère l'appela Zélo. Dès les premiers instants, il se distinguait, il observait plus qu'il ne bougeait, attendait plus qu'il ne bondissait. Zélo grandit dans une terre impitoyable. Les lions y régnaient, les hyènes chassaient en meute, et seuls les plus rusés survivaient. Il apprit de sa mère à devenir une ombre, à marcher avec le vent, à écouter le moindre bruit. Il n'était pas seul, son frère jumeau, Maro, était plus lent, moins habile. Mais Zélo le protégeait, encore et encore. Un jour, près de la rivière, un lion surgit pour attaquer Maro. Sans hésiter, Zélo se jeta sur la bête, sauvant son frère, mais recevant une profonde blessure à l'épaule. Cette cicatrice ne le ralentit pas. Au contraire, elle affûta son instinct. Zélo devint plus prudent, plus sage. Il n'était plus un simple chasseur, mais un gardien. Il surveillait les alentours, protégeait les siens, et imposait le respect sans rugir. Les histoires couraient dans la savane, Zélo, le guépard qu'on ne voit jamais venir, mais qu'on ne peut jamais oublier. Un soir, alors que la foudre embrasait la savane, Zélo se dressa sur une colline. Il observa la terre qu'il avait vue grandir, celle qu'il avait défendue avec silence et courage. Il rugit intérieurement une déclaration sans son, « Ici, je suis né, ici, je resterai. » Non comme roi, mais comme esprit indomptable. L'histoire de Zélo nous rappelle que la véritable force ne réside pas dans la chasse, mais dans la protection. Et que les héros les plus puissants sont souvent les plus silencieux.